Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Murubbi hozorot ól, alem ulama ól, fuañijja ól, juwan ól, bái boin ól, acá gorí tuáñra beggún gom asó. Ze somazor manúice e somazor alem ulama ókkolore tokolif dibo, e somazor alem ulama ókkolore tokolif diyóre sogóttu faní zora faibo, ítarar gifot goríbo, alem ulama ókkolore galali gala gorá cúru goríbo, alem ókkolore noforot goríbo, e somazor bútore honó borhot no táibo. Ze somazor mazé alem ulamar honó izzot no táibo, kodor no táibo, alem ulamare beizzoti goríbolla lami zaibói, e somaz yíanor uore Allar gozob aite ar bicí deri no laibo. Yiántu hoddinot ekka dailla jinis dahá zar añárar bútore, ze alem ulamare beizzoti gorár mazé lami giyé goi. Tó hók hotá hoiyá fonna somazor mazé, alem ulama baade ar honnúa asé de eçé hók hotá hoiyá? Ítara no hoibó de. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, ze honó manúice, ze honó insane zodi Islamor hélaf, Kuranor uldha, Allar Baitullar uldha, nobi ókkolor uldha, hádis Kuranor uldha, alem ulamar uldha, honikka hotá hoódde óile manúic íbar foidaicir mazé hosúri asé de ílla buzá zaibo. Zodi manúic íba louthai aiyé, sáf toubar niyote, ze aññí goijjí de yían búl goijjí, aññí goijjí de yían golot goijjí, alem ulamare aññí biyadobi goijjí de yían aññí cótanor duhát fori goijjí, aññí guccá gorí goijjí de, aññí yían touba gorír, ar ze alem ulamar loiyóre biyadobi goijjí aññí yían maf sair, añáre maf de félo, éilla touba goríyore zará firi aibó, ítarar foidaicir mazé ki nái, hosúri nái de yían dóra zaibo. Ói manúic honódin firi no aibó. Ze manúicor foidaicir mazé hosúri asé, ítara zindigi bór Islamor hélaf, alem ulamar hélaf, bade asé, Kuranor hélaf ítara hotá hoóat táibo. Hotá buijjó né? Allar nobiye hoói diyé de, tuáñra alem ulama ókkolor izzot goró. Ítara nobir warisdar. Keén warisdar? Dóro na, tuñí millennial, tuñí billionaire, trillionaire, tuáñttú sompotti furaiya. Toi tuáñttú zodi bák gorá diya foredde óile haré diba? Tuáñr warisdar hontará fuain suain. Óine? Toi nobir warisdar óilde alem ulama. Étolla nobiye hoói diyé de ki, al ulamau warasatul anbiya. Tuáñra nobi ókkole hoói diyé de ki, tuáñra alem ulama loi cúndor gorí hotá tará hoó, ítarar loi gom taalukat rakó. Ítara eén warisdar, nobiye ziyán Allar torofóttu mesej faiyé, e mesej yían zendikka Allar nobiye ummotor hañsé foóñsai diyé, e yían tattún taré foóñsai dibar nobi nái de hálotor mazé, tattún taré foóñsai dibar kiyamot foijjonti zimma falon goríbo de, íin óilde alem ulama. Aziya tuáñra alem ulamar loiyóre biyadobi goríbolla lami giyói maçor mazé. Tuáñra aziya Rohingyar bútore ziín honódin ummid gorá no, éilla sis ókkol tuáñra aziya cúru goijjó social mediar mazé aiyóre. Tuáñra alem ulamar kodor fuára félaiyó, tuáñra murubbi ókkolor kodor fuára félaiyó, tuáñra dhoóñr ókkolor kodor gorá din fuára félaiyó, tuáñra ustat ókkolor kodor gorá din fuára félaiyó. Duniya yíanor mazé hálot ki ói zargói? Añárattú ki gorá foribó hon, añára gorír ki? Añárar mission ki? Añáráre duniyar mazé lokob diyé de ki hoiyére? Forgotten people hoiyére. Añára duniyar mazé uggúa fuára félai de, añára giyói de éilla koum, éilla zat hoiyére añáráre lokob diyé de na. Añárattú woton nái. Añárattú ziyánor mazé hon, ze missionor mazé hon focus gorá foribó, tuáñra yían no goríyore ehón aziya dhoóñr dhoóñr gozob ókkol somazor mazé aiyé de, éilla ham ókkol tuáñra gorá cúru goijjó. Somazor mazé iínottún duré táko, alem ulama ókkolore respect goró, ítarare kodor goró. Ziyán no zane yían ítarattú fusár lo, ítara zatir rahabar. Zará éilla alem ulamar loi biyadobi goijjó, ítarattú maf saiyóre, tuáñra louṭaiyóre, touba goríyore wafes firi aiyó. Zodi tuáñra zodi musolman dabi goródde óile, Allah añárar somazor mazé manúice buzíyore, alem ókkolore kodor goríyore, Islamor kodor buzíyore, duniya yíanor mazé cúndor gorí soli faribán Allaye toufik douk, añárare mouka gorí douk. Allar hañsé dua gorí yían. Allah añárare éilla gozob aánottún, gozob foonottún Allah añárare hefazot gorouk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.